Куҫ чирӗсене сиплес енӗпе республикӑри офтальмологи сыватмӑшӗ ҫӗршывра малтисен ретӗнче шутланать. Кунта тӑрӑшакан шур халатлӑ сиплевҫӗсене вара чӑн-чӑн асамҫӑпа танлаштарма пулать. Пачах курман куҫа та сыватма пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫакнашкал пӗр кӑткӑс операци пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Ҫӗнӗ технологисем, хальхи йышши мелсем пулӑшнипе паян хамӑр тӑрӑхрах пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвне илме пулать. Операцисен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Наталья Легудован сулахай куҫӗ темиҫе кун каялла ӑнсӑртран курма пӑрахнӑ. Куҫӑн шалти витӗмӗ япӑхланнӑран операци ирттермелле пулса тухнӑ. Унсӑрӑн вӑл суккӑрланса юлма пултарӗччӗ. Сетчаткӑна ҫыпӑҫтарма тухтӑрсем пациентӑн юн шӗвекнех усӑ кураҫҫӗ. Вӑл ҫилӗмӗ евӗрех иккен. Халиччен кун пек операцисене пирӗн тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывсенче те ирттерменнипе пӗрех. Республикӑри офтальмологи клиникин тӗп тухтӑрӗн Дмитрий Арсютовӑн ӗҫне вара ювелир ӑсталӑхӗпе танлаштарма пулать. Унӑн ылтӑн аллисем ятарлӑ инструментсемпе ӗҫленине курсан иккӗленӳ туйӑмӗ тӳрех сирӗлет. Натали вара тепӗр темиҫе кунтан тӗнче ҫине сывӑ куҫпа пӑхма пуҫлать.